Et voilà. Here is our race driver. Oh my God. Un petit 90 quoi. Et voilà. D'aller à gauche. Ils vont craquer. Alors, là c'est parti. On arrive où là? Ouais. Je me fais pipi dessus en fait. J'ai envie de faire pipi aussi. Quoi. C'est une moto 4x4 avec des énormes pneus quoi. C'est rigolo. Ouais. C'est gigantesque. Mais lui il doit changer quand il passe les deux dalles aussi, non? Ouais, je sais pas. C'est rigolo comme photo. Il n'a pas des chaussures qui vont avec quoi. Ça aurait été bien avec des bottes. Il a
T'es moséeuse.